Une fois que vous avez décidé de l'emplacement et des dimensions de votre patio, plantez des piquets de bois et tirez des cordes afin de déterminer exactement où seront plantés les poteaux de fondation qui supporteront le patio. Prévoyez un poteau de chaque côté de la plateforme et à tous les 4 pieds. Marquez l'emplacement de chaque poteau avec un piquet et rejoignez ceux-ci d'une corde pour qu'ils soient alignés les uns aux autres. Vous pouvez également utiliser une tarière mécanique comme celle-ci. Creusez 6 pouces ou 15 cm sous la ligne de gel pour éviter que les poteaux ne soient soulevés. Dans la plupart des cas, cela représente une profondeur approximative de 54 pouces ou 135 cm. Mettez les sonotubes en place dans chacun des trous et assurez-vous qu'ils soient à la fois bien de niveau et centrés par rapport à vos ficelles. Versez le béton dans le sonotube en couche de 12 à 15 pouces ou 30 à 40 cm. Après la seconde couche, soulevez légèrement le sonotube pour créer une assise à la base de la fondation. Vérifiez si le sonotube est toujours bien vertical à l'aide d'un niveau. Sciez le sonotube à la hauteur désirée et complétez la finition avec une truelle. Vous remplirez ensuite le trou. 24 heures plus tard, vous pouvez commencer l'assemblage du patio. Mesurez la hauteur de chacune des colonnes qui supportera le patio. Disposez les colonnes en place sur les fondations et assurez-vous que les solives de pourtour soient bien de niveau. Clouez les solives de pourtour les unes aux autres avec des clous de 4 pouces ou 10 cm. Une fois les solives de pourtour installées, vous doublerez la solive du centre ainsi que chacune des solives de pourtour. Faites chevaucher les joints de cette façon pour une plus grande solidité. Clouez maintenant les supports métalliques à tous les 16 pouces centre ou 40 cm sur les solives de pourtour et sur la solive du centre. Avant de mettre les autres solives en place, ajoutez de la terre sous le patio afin d'élever le niveau du terrain. Avant d'installer les autres solives, traitez les bouts de coupe avec le protecteur recommandé. Vous pouvez maintenant installer les solives dans les supports métalliques et les clouer en place aux endroits prévus. Clouez des entretoises au centre des solives. Ces entretoises empêcheront les solives de gauchir. Vissez le plancher du patio directement sur les solives. Utilisez des vis galvanisées de 2 pouces ou 5 cm de longueur. L'espace entre les planches devrait être de 1/16 de pouce ou 1,5 mm. Utilisez 2 équerres pour espacer chaque planche. Tirez une ligne de craie aux limites du patio afin de couper les planches trop longues. En mesurant la largeur de votre scie circulaire, vous pourrez confectionner un guide qui facilitera la coupe et vous assurera un trait de scie bien droit. Traitez les bouts de coupe et posez une jupe pour une finition impeccable. L'installation des poteaux est très simple. Mettez le poteau en place sur le rebord du patio, ajustez le niveau avec du bardeau de cèdre si nécessaire et vissez le poteau directement dans la jupe. Posez les limons pour l'escalier. Une encavure qui épousera la jupe assurera une bonne solidité. Ensuite, utilisez des supports métalliques de cette façon pour sécuriser chacun des limons sous le patio. Vous pouvez utiliser des supports métalliques pour fixer les limons aux colonnes, comme c'est le cas ici. Vous visserez d'abord les contre-marches, puis, comme pour le plancher, espacez et vissez les marches en place. Disposez les barreaux sur le patio et espacez-les à tous les 4 pouces ou 10 cm. Au besoin,
Réajustez légèrement la distance entre les barreaux pour éviter que le dernier espace ne soit plus petit. Tracez les lignes correspondantes sur la jupe à l'aide d'une équerre. Puis vissez les barreaux aux deux extrémités. Cela vous permettra de visser immédiatement la rampe en place et facilitera l'ajustement des barreaux suivants.